Korounganba Tengolgi Chief Korounganba Khumana ngasi mahaki Facebook ki page ta post ama share tawrakli hayeng report tawgadoriba mifam sing polling station manakta 80 gi member amata changbiganu aduga 80 member na vote thadagadaba oiradi icham chamba dress ta chatpiyu masida 80 ne haraga katu karan tawraba nasagi daita oini aduga 80 side tagi su chapchaba tawni mifam dugi unit commander singnasu fajana senabiyu emagi meiragi convener sujatagi yumda numai kapsilambagi mayokta wakat mifam famkhre mama oibisingna warokhiba thoklabadi tungda afaba oirakloi sujata emagi meiragi convener thokchom sujatagi singjamai thokchom lekai de leiba yumda masak khangdabasingna numai kapsilambagi mayokta wakat mifam famkhre numai kapsilambagi thodok asi ngarang numidang masak khangdaba mioi ani laklaga satharambani hairi thodok adugi mayokta Youth Welfare Organization amadi nupi aifa saukat thaurang rup na sinduna singjamai makha thokchom lekai de leiba imo feeling complex ta phangkiba wakat mifam aduda yumlakta nomai kapagi thawong yaningde nomai kapagi thodok aduda chenaba miyo singphabiyu tungda amuk hanna thoktana banabiyu haina appeal tarakli wakat mifam aduga mari leinana nupi aifa saukat thaurang lupki president ayekpam ranitana hai Sujata si lamdamasigi achoba thaugai lauribi nupi amani leibak miyamgi damaka thokpaga loinana thabak tawriba nupi amagi yumda nomai kapsin bagi thawong asi akanba moongda yaningde asigumba thawong asi tungda amuk thoktanaba leibak amadi mari leinaba singna honabiyu haiki amaromda nomai kapsilambagi matangda paladuna sujatana paumi singda hai thaudok asigi matangda police da FIR thagatkre adubu haujik fawba police ki maikaidagi senaba sing phabagi paw leite thaudok asida chenaba sing athubada phahobana lenga ki aphaba oigani mara leiba sing phaduna chairak pihogdaba tarbadi tungda akaiba lakani loinana front line te leiba sing su ahena awaba tarakani haiki mahakna hai tha tara mathoi henjilaklaba irang asida mama oibi singna laukhiba thodang singsu sakhangdaba sing aduna ningsingba chungani mama oibi singna awaba kaya khangduna mateng pangkhiba adu kaudaba phai karigumba mama oibi singna warokhiba thoklabadi tungda afaba oirakloi warau balerabasu phaminaduna wakhal taminasi haiki